Anuukkut, unnuk tikilluaritsi livelaarnissannut. Arlallit maluginiarakkit nuannersorujummik imaattoqattaartut, naammagittaalliuqattaartut assigiinngitsorpassuarnut. Taamaammat eqqarsarsimavunga unnummut livelaarusullunga. Livernannilu immaqa takuteqattaalaarlugit suut tunngaviunersut oqariartuutigisartakkatsinnut. Tikilluaritsi, qangamita, ippassarli ila aallakaatitsivunga. Unnummut Naleqqap Facebookiani aamma uanga Facebookinni aallakaatitsivunga. TikTokimi aallakaatitsiniaraluarama systemerisara una amigarilaaraakku ullumikkut, taamaammat aalajangiussimavara Facebookikkut aallakaatitsilaarniarlunga. Suminngaanniit malinnaanersusi aamma pisarnitsitut allaaseriniarisiuk. Taava Nuuk Anne Christine Hansen YouTubekkut malinnaalluni allappoq: Nordjylland nittaalaaq aamma manna Sisimiuni aamma taamaappoq. Utoqqatsissutigilaassavara qulleq malunnarami eqqumiilaarnera kisianni neriuppunga ajunngitsoq. Arlallit immaqa malugereersimassavaat Facebookimiittoq Sermitsiap imaattuani. Facebookiani taakku takutilaarniarlugu ukua. Imatut allisilaarutsigu. Qujanarsuaq unnuk malinnaalaarusukkassi, una nuiffigilaarniarlugu 64-inik kommentareqalereersimagami. Nuannerpoq soorunami taanna taamatut, qanoq oqassaanga. Arlaqangaatsiartunik kommentareqarfigigami. Tupinnartuali taanna qiviaraanni kommentarinut qulaatungaanut ikkuppara. Nutaajunngivissoqami taanna. 23-mili apeqqutiginikuugakku Naalakkersuisunut. Taavalu ammalaaraanni una, ilissi takusinnaanngilarsi immaqa imatut taava. Ukua, nuisissuup imatut. Una Jensine Berthelsenip ilanngutassiaa 27. december 23-meersoq. Tassani atuarneq ilasoorluni Aki-Matilda Høegh-Dam aamma saqqummiunnikuumiuk Siumut ataatsimeersuarnerani siulittaasorniarnerminut tunngatillugu allannguinissami. Una qulaani allaqqasoq. Tassuuna atatillugu anguniagarineqarnikuuaa inuiaat kalaallit Folketingimi ilaasortanik sinniisuutitaarutissasut. Taava persuarsiutaasorujuugami uani. Qivialaarutsigit kommentareersimasut, Kiki Johanne Ludvigsen, Folketingimi ilaasortaatitatta angusarpassuinut qujasuippallaarujussuaqaatit. Taanna aamma tusagassiortup uannut apeqqutigigamiuk taama qanoq iliussaagut. Folketingimi ilaasortaanngikkutta taava qanoq. Aana Naalakkersuisut nassiunnikuusaat. Naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisui suleqatigiittarput. Aana Sermitsiami aamma ilaatinneqarnikuusoq. Naalakkersuisut peqquneqarnikuupput politeeqarfimmi Kangaatsiami qinnuteqassasut danskit naalakkersuisuannut. Aamma aana Naalakkersuisut oqariartuutaat Naalakkersuisullu aamma suleqatigalugit ilarpassui anguniarneqarnikuusut. Allaat Naalakkersuisut naveersisarnikuupput danskit naalakkersuisunut akisussaaffitsik kivinneq ajoramik. Folketingimi isumaqatigiissut qiviaraanni aamma makkorpaaluit malunnartumik pingaarnersiuinermut tunngasut. Tamakkorpassuit qiviartillugit. Tassami tusagassiortunut makku tunniutereernikuuakka. Tamaavisa unnuk tikilluaritsi, nuanneq arlalippassuususiaasit kutaakkut. Kisianni tassa ukua tunuliaqutiga aamma malugisimassavarsi. Sooruna taava una misigissutsinik aallaaveqartitsivoq. Soorukua makkua isumaqartoq. Ila asuliummi pisorsuaq, bla, bla, bla. Naalagaaffeqatigiit oqartussaaqataasarput suli namminiilivinngilagut. Paatsoorutaa uaniikkami namminersornermi inatsimmi allaqqagamik kikkut sinniisuunersut nunatsinnut. Taannalu upperinngikkaanni ukua, aqaliat. Unauma. Naa, kannaasimassaaq. Aana. Aana qallunaatoortaa, qallunaatut saqqummiunniarpara. Kalaallisuua tamakkiisuunnginnami. Tamaat nutserneqarnikuunnginnami. Ukua takoqqilaarsigit dokumentinik allaqqasut. Kalaallisuunngortikkaanni qanoq ikitsiginersut. Taamaammat kalaallisut allaqqanera tamakkiisuunnginnami. Kisianni una atualaassavara. Ima allisalaariarlunga ilissinnut. Soorunami aamma. Ataatungaa una immaqa imaasigaanni. Nope. Namminersornermi inatsit qallunaatut allaqqavoq. Loven bygger i overensstemmelse hermed på en overenskomst mellem Naalakkersuisut og den danske regering som ligeværdige parter. Suut oqartussaaffigilersinnaanerigut assigisaallu. Taava oqartussaaffiginngisagut qanoq iliortarpat? Ataasinnguamilluunniit suli taanna eqqarsaatigineqarsimagunanngilaq. Paragraf 1 allaqqavoq: Grønlands selvstyre har den lovgivende og udøvende magt inden for overtagne sagsområder. Tassa imaappoq suli nunatsinni oqartussaaffigilersimanngisagut, danskit ingerlatarivaat. Imaanngilaq sunnersinnaanngikkigut. Imaanngilaq oqaaseqarsinnaanngitsugut. Kisianni tassa taanna pingaartorujuugami una paragraf 1. Uagut tamakkiisumik taakku oqartussaaffigaagut. Kisiannili tamakkiisumik oqartussaaffigitinneqarumanatik Danmarkimi. Taanna iserfigiumaarpara kingusinnerusukkut. Taavalu: Grønlands selvstyre kan bestemme, at de sagsområder, der fremgår af lovens bilag, skal overgå til selvstyret. Tassa uagut aalajangerutta oqartussaaffigilersinnaallugit. Taava sumi uani Folketingip suliassaa allaqqagamik. Allaat naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisui isumaqatigiissinnaapput. Oqartussaaffik Kalaallit Nunaanni taamaallaat tunngasut allaqqanngitsut namminersornerullutik oqartussat tigusinnaagaat, akisussaaffigilersinnaagaat. Tassa paragraf 4. Kisianni maluginiagassarsi naak danskit akisussaaffiat qanoq ingerlanneqassappat? Naak Folketingimi ilaasortat suliassaat. Taava massakkut tunuliaqutiga una qivialaassavarput. Immaqa Folketingimiittortaa tigugutsigu ersarinnerulaartarami. Taava immaqa uku nuisilaarlugu. Aana Folketingimiittoq. Immaqa ajornannginnerpaaq ujarlerfigalugit kisianni. Denne grundlov, paragraf 1. Denne grundlov gælder for alle dele af Danmarks rige. Danmark pigisaani atuuttoq. Taavalu: Grundloven gælder for Danmark, Færøerne og Grønland. Der er ved lov gennemført en særlig hjemmestyreordning for Færøerne og en særlig selvstyreordning for Grønland. Qanoq isumaqaramik? Massakkut naalattussiatut ingerlarsortut uani aatsaat kommentarerpassuarni inissisimasut isiginnaartut, qiviaraanni qanoq inissisimasarnersut. Suli paasisimarpasinnginnamikku suna aallaavigalugu siunnersuuteqarnersunga. Taava massakkut ujarlilaarta. Grønland. Aana siulleq taaneqarnera. Tullia, paragrafimi tassani. Paragraf 28-mi. Folketinget udgør en forsamling bestående af højst 179 medlemmer, hvoraf to medlemmer vælges på Færøerne og to i Grønland. Taava apeqqut. Folketinget kikkut sinnerlugit sulisarpat? Danskit. Tassa qinersineq Folketingimut tassani imaattorneqarpoq. Tullia. Qiviaraanni paragraf 21-mi. 31-mi. Paragraf 31, immikkoort 5. Særlige regler om Grønlands repræsentation i Folketinget kan gives ved lov. Taava arlalippassuarnik utoqqatsissuteqarpoq sumut atugassiaanersoq. Taasisariaqanngilagulluunniimmi uani allaqqavoq. Nunatsinni taasisariaqanngilagut marlunnik takanunga ikkussiinnarsinnaavugut piumagutta. Taava paragraf 32-mi immikkoort 5-mi aamma. Der kan ved lov gives særlige regler om færøske og grønlandske folketingsmandaters ikrafttræden og ophør. Aamma taanna qiviaraanni, allaqqasoq, der findes særlige valglove for Færøerne og Grønland. Tullia sumiippa? Paragraf 42. Folketingimi sulineq pillugu. Taavalu paragraf 42-mi immikkoort 8. Nærmere regler om folkeafstemning, herunder i hvilket omfang folkeafstemning skal finde sted på Færøerne og i Grønland, fastsættes ved lov. Taava, taamatut ingerlarsoqattaaraanni takuneqarsinnaavoq Folketingimi ilaasut nunatsinniit suut suliassarinerat. Taamaammat massakkumut ersittoqanngilaq, 31-riarluni nassaarineqarsinnaavoq Grønland tassani. Malunnartumillu uani assigiinngitsorpassuarnik immikkuullarissumik peqarluni Kalaallit Nunaannut tunngasoq. Kisianni aana Savalimmiunut, Kalaallit Nunaannut Islandimullu tunngasut. Qanoq taasisoqartassanersoq uagut nunatsinni nammineq aalajangissavarpunngooq. Tassa taakku. Folketingit taava sulerisarpa? Ilaasa isumaliorput angusaqartartut Folketingimi ilaasortat nunatsinneersut Danmarkimiikkaangamik. Nalunngilara angusaqarneqartartut. Allaat qiviaraanni namminersornermi inatsimmi illersornissaqarfik tigunikuunngisarput, taamatut taallugu akisussaaffiginngisarput. Taanna takuneqarsinnaagami una ammaraanni aana inatsisissatut siunnersuutigineqarnikoq qanoq inissisimassanersoq. Tassani allaqqatippaat illersornissaqarfimmut tunngasut uagut susinnaanngikkipput, tigusinnaanngikkipput. Taava qanoq ililluni Folketingimi ilaasortaq Kalaallit Nunaannut tunngasunik isumaqatiginiarsinnaava? Kinguninngualu Naalakkersuisut aamma isumasiorneqartussaallugit isumaqatiginiarfigineqartussaallutik. Taava sumut iluaqutaava Folketingimi ilaasortaq isumaqatiginiarsimasoq? Tunuliaqutaqarani partiini Inatsisartuni tamakkiisumik. Taamaammat ukorpassuit nuannertorujuupput malinnaavigalugit. Uangalu maluginiagara makkua saqqummiussoraangamikkit. Uani ajoraluartumik, marluutippakka aamma ukua. Una tulaarlugu. Una saqqummiunneqartoq immaqa taalluaannaraanni ajoraluartumik tusagassiortup atuarsimagunanngilai pissutsit suut ingerlanersut. Tassa suliassaat. Paasinarpa Imaluunniit Danmarkimut tunngasut ukua oqaluuserinerani paatsiveerunnarpaat. Nukappiannguaq, nukappiup Ostermann allappoq: Qannginneq uanga imak paasivara, ullutsinni Mutsi oqarsinnaavoq namminiilerpugut taasitinnataluunniit tatiginninneq tassaniippoq. Danskit naalagaaffianniit aninata Folketingimut taasisarunnaarsinnaagatta. Sunaana anguniarneqartoq danskit Folketingianni taasisarneq? Tusagassiortup e-maili nassiussanik takutissanngilara, kisianni apeqqutigisaa arlalippassuit uani aamma kommentarimi apeqqutigamikku. Kikkummi taava suliarissagamikku oqartussaaffiit akisussaaffigilersimanngisagut. Ullumikkut suli taakkuupput danskit naalakkersuisut isumasioqatigisarlugit. Kisianni maluginiagassaq pingaarneq uaniippoq. Pingaartorujussuuvoq nunatsinnut nalimmassaasoqannginnami akisussaaffinnik. Ataasinnguarluunniit nunatsinnut nalimmassanngilaat. Illersornissaqarfik uagutsinnut aallaavigaluta ingerlanneqanngilaq. Politeeqarneq uagutsinnut aallaavigaluta ingerlanneqanngilaq. Ila qiviaraanni taamani aamma 80 millionit allaat Folketingimi ilaasortap aappaata tarassatigalugu angusimaneraarlugu oqariartuutigivaa tupinnaraluttuaq. Uffa Hans Enoksenip Inatsisartuni ilaasortat atsiortillugit partiivi qaqinneqartoq naalakkersuisut peqqullugit saaffiginnissasut. Folketingimi ilaasortap angusarinngilaa. Isumaqatiginninniartarput. Kisianni maluginiagassarsi kingumut qiviaraanni immaqa unneqqarilluta taalaassuarput soorunami peqataatinneqartarput, tusarniarneqartarput, takusinnaasarpara. Immaqa sorlertoruna nuisilaartigu. Maukua matulaariarlugit. Ukua atsioqatigiinneranni. Tassa regeringi, Dansk Folkeparti, Radikale Venstre, Socialistisk Folkeparti, Enhedslisten, Det Konservative Folkeparti og Nye Borgerlige, tassa atsioqatigiittuupput, 21-miit 23 atuuttussaq pillugu. Unneqqarillunga taassavara uani aamma Kalaallit Nunaat ilaavoq, aamma isumasiuinikuupput Kalaallit Nunaanniit qinikkat marluk isumasiorluginngooq. Kisianni uteqqissavara naalakkersuisut aamma immersuisarput danske regeringianni. Tassa imaappoq, Kalaallit Nunaanniit Folketingimi ilaasortaatitaqanngikkaluarutta naalakkersuisut suli apuussisassapput danskit naalakkersuisuinut. Allanngortoqarnavianngilaq. Akerlianik imatut aperilaarlanga. Ilumut Danmarkimi Folketingimi qinersisarneq iluaqutaagaluarpat, sooruna suna tamaat ullumikkut ajoqaa danskit akisussaaffigisaat? Ila arlallit oqariartuutigisarpaat, namminiilivinniaannarassi, qanormiuna piviusorsiunngilasi assigiinngitsorpassuarnillu. Aali ilarpassui Inuit Ataqatigiiullutik Siumuullutik. Partiivilu ataasinnguamilluunniit pilersaarusiornikuunatik. Uagut pilersaarusiornikuuvugut, takutitsereernikuuvugut qanoq iliorsinnaanerluta. Kisianni aqagu Folketingimi ilaasortaarukkaluarneq Kalaallit Nunaat suna allanngussava? Nakkutigineqarunnaassappat nunatsinni akisussaaffigisaat? Nakkutiginngereerpaat. Suliaqarneq ajorput Kalaallit Nunaannut tunngasunut. Kisianni Danmarkimi kalaallit sullissinnaavaat. Aamma takusarparput tassa sunniuteqarfissaat Danmarkimi pissutsit. Kisianni ILO 169 qiviarutsigu meeqqanik arsaariinnissuteqartarneq qanoq oqarluartaarutigivaa Inuit Ataqatigiikkut? Arsaarinnittarneq unitsittariaqarparput. Kinguninngualu kinaassuseqarnissaq akerlilerlugu. ILO malikkumanagu. Taamaammat eqqartoqattaagaat makkua ajoraluartumik sungujunneqarnikuugami allannguiniaraanni killormut tupattut arlaqartaramik. Aluu Jensi. Killormut tupakkaangamik immaqa tassaniittarpoq akeqartuineq, illuatungilersuiniarsarineq. Immaqalumi aamma ingerlariaqqinnissamut ernumaneq. Taamaammat una aamma uanga apeqqutigigakku ila qanoq iliorniarpugut. Naak pilersaarutaat. Sulilu paasisaqarfiginagit. Decembarimi nassiuppara apeqqut. Kisianni aamma tusagassiortoqarfigaara apeqqut siulia. Qaammatit qulingiluat utaqqivara akineqarnangalu akissutaa atorfissaqanngingaarmat akineqanngitsutut isigiinnarpara imminiiginnarpara. Sungiuppaq Naalakkersuisut eqqunngitsumik paasisassillutilluunniit imaluunniit toqqaannaq salluliortut imaluunniit akinaveersaartut. Nuannarinngikkaangamikkit akissutigisariaqartakkatik. Taava Peter Mathiassen allappoq, aluu Peter Mathiassen. Sooruna ukiuliisoqarumanngila naalagaaffinngornissamut suliniuteqartut. Tassa alloriarnissaq ataasinnguamilluunniit soqutigineqarunannginnami. Taava immaqa alla tikilaarutsigu. Tassa tusagassiorfitsigut nalunaarutiginikuugatsigu isumaqatiginninniarnerniit tunuarluta. Aamma taanna malinnaaffigaara kommentarerpassuit nuannilaartorujussuit pillugit. Kisianni nuannersuaq uaniikkami. Uagut isumaqatiginninniarnerni ilaagatta killiffigigamikku aana imatut inissikkusuppugut oqaratta ajunngilaq taamaanniaritsi uagut peqataajunnaarpugut, uagut atsioqataanianngilagut. Soorlu aamma piginnittuunermut isumaqatigiissummut taamaasiortugut. Tassami piginnittuunermut isumaqatigiissummi atsioqatigiittoqarpoq politikkikkut akuleruffiginiarnagit pisortat pigisaat suliffeqarfiit. Ataguli qanortoq pisoqariasaarpa? Aana politikkikkut akulerunniarnatik atsioqatigiinnikut. Royali sanatitsillugu politikkikkut iluareqqusaarutitut atugaat. Imaanngitsoq ajorigiga taamaasiornerat aammami Naleraq siuttooqataanikuugami iliuuseqarnissamut Tasiilami. Kisianni taamaammat atsioqataarusussimanngitsugut uagut. Uagut inuiaqatigiittut pigisarput suliffeqarfik. Nunap inuinut sulitissinnaanngikkutsigu sooq pigissavarput. Kisianni aajuku atsiorsinnarlutik tanngassimaarutigigaat politikkikkut atorlugu suliffeqarfik. Ila eqqumiilaarami. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit isumaqatiginngikkaanni tassa periarfissat ilaat oqarluni, uagut peqataanngilagut. Aatsaat takutitara una uteqqissagukku. Allaqqanngilaq qiviarussiuk Folketingimi partiit tamarmik peqataasut. Aajuku taamaallaat peqataasut. Atsioqataasut. Sunaana tupinnartoq taava uagut naaperiaasinnarluta, ujartuisinnarluta qanoq anguniakkagut ikkussorsinnaanerlugit, malinneqarumanngippata, tusaaneqarumanngikkutta, sooq peqataassasugut. Tassa immaqa taanna puigorneqalaartartut ilaatigut, kusassaaniarnermik ukua sakkutuuaqqanik immaqa taasarpakka, partiitik illersorlugit. Ukua ataasiakkuutaat iserfigissanngilakka kikkut qanoq allassimanersut. Kisianni malunnartorujorujuuvoq piumanngitsut, piumanngillat. Namminiilivikkusunngitsut aporfissarsiussapput, utoqqatsissulissarsiussapput. Tassa taanna sungiuttoornikuusarput ajoraluartumik. Hey, Pele Broberg, how are you? Taava ataaseq allattoq una immaqa takutilaarukku. Qaqugumitta nunatsinnik sullissivimmi Nalerarmiumik takussaagut. Soorlu kisimi pisussaq. Ila tupinnalaaq. Sumut attuumassuteqarami makkua. Taava ataani allappoq: Decolonize Tuiloq atorpaa siunertaat aningaasaqarnermut pilersaaruteqanngilaq. Nammineq isumaa. Nuna assersuusinnaasarput Mikronesien quleriaammik aningaasarlunneq nunatsinniit anguniagaraa. Tassa taama qaammaasakitsingaaq ajoraluartumik taanna inuk. Pingaarnerpaavoq sinnattua piviusunngornissaa nunaqqatini pilliutigalugit. Tassa tusarnaarsinnaannginnerup ersiutaa uani. Qasseriarluni taanna utertiffiginikuugaluarpara. Tusarnaarsinnaanngilaq. Sooq taava inuk taanna uanga tusarnaassavara? Uppernassuseqarpa? Uanga tunngavilersuutigisarpakka suliarisimasakka. Allaat qiviaraanni Free Association siunnersuutigigakku ullumikkutut namminersornermut inatsimmi sanilliunneqarsinnaasoq upperinngilaat. Naamik, taamaattoqarsinnaanngilaq. Naa, Mikronesia ajornerpaaffissarsiorluni ujartuivoq tamatigut taamaattoqarsinnaanngilaq oqalulluni. Tassa taamaammat taalaarpakka sakkutuuaqqat ila isaasalerlugu. Qarasaasiat tunuani toqqorterlutik tunngavilersortariaqaratik allallu tunngavilersoraluarpata soqutiginagit. Ingunneq, ingussineq nuannarinerullugu taavalu akerlilerniarlugu namminiilivinnissamik siunnersuut. Maluginiagassarsi makkua naak siunnersuutaat namminiilivinnissamut. Qanoq siunnersuuteqarpa aqqutissiuinissaminnut? Uagut sulisartunut, aalisartunuinnaanngitsoq, sulisartunut, suliffiuteqartunut, namminersortunut, allarpassuarnullu aamma siunnersuuteqarpugut. Uagut suliarisartorpagut taakkua qiviarlugit qanoq aningaasarsiornikkut kinguneqassappat? Qanoq sunniuteqassappat innuttaasunut? Asuli silaannarmiit tigoqqaanut ajorpugut. Makkua ittut, makkutut ittut malunnartarput soorunami sungiusimagaat tunngavilersortariaqaratik. Aamma qinigaanngilaq, ajunngilaq, Facebookimi qanorsuarluunniit oqaluttuarsinnaavoq. Kisianni ajornartorsiutitta malunnarnerpaaq uaniikkami. Maannakkut namminiilivinnissamut kinguarsaallutik, piukkunnarsaallutik, eqqarsarneq assigiinngitsutigut ingerlanneqarsinnaasoq ujartuiffigineqanngilaq qanoq pitsaanerpaamik inuiaqatigiinni oqallinnermik pilersitsisinnaallutik. Allat pinngilaat aporfissalersuineq. Una tujuulorisara, aap, Aka Hansen suliani sananikuusaa pisiarinikuuara taperserlugu. Nunasiaataajunnaarnermik suliniuteqarnermik iliuuseqartoq. Aana tunuliaqutiga Danmarks Riges Grundlov taasitinnata pulatiffigineqarnikuusoq akerlilerniarlugu aamma iliuuseqarneq. Allaat danskit ilaat tusagassiortutut ilinniarnikoq, ilisimatuutut ilinniaqqinnikoq, Imperiets børnimi takutereerpaa qanoq danskit piareeralutik, salloqittaallutik, siorasaaralutik, ila ilisarneq ullumikkutut namminiilivitsinnaveersaarniarluta iliuuseqarnikut. Kisianni uanga oqartarpunga, imminik, uanngaanniit ingerlaqqinniarta, alloriaqqinniarta. Aporfissalersuiniaraanni takanna. Taamaammat nuannertaqaaq oqallinnerit ingerlasissallugit. Aluu, Aasianniit. Aamma Christian, ilumut sakkutuuaqqat qallunaatut stemmekvæg, ja. Taali Johannes Biilmann allappoq nalerinngussaavut. Taava Philippus Mathias Geisler allappoq: Qaqugumita nunatsinni pisiassat akii pillugit maleruagassaqalissua soorlu prisloft pisiniarfinni nalinginnaq akilersuinersuat tupinnaqaaq torinngitsumillu akit piummammut inissitat amerlavallaaqaat. Ilumoorluinnarputit. Aammalu uagut Naleqqamiit ersarissumik oqariartuutigaarput. Utertitassanut puukunut taavalu kisermaassiunnaartitsinermut inatsit suliarineqarmat kingunerluuteqartussaavoq. Unnummut aamma Qanoruumi takoqqippara. Videoarinnguaq. Sumiippamita. Naa, uani nipaajoqqu taamatut. Immaqa uani ammarlugu misilittuugukku. Tadadadam. Taava ullumikkut Naa, nipi. Anga, taanna takuterialaassavara. Una. Imatut. Taannaqa ujarluguna sumiittoruna una toortagakka sunaaffa uani mikrofonimi toorsimagiga. Qujanarujussuaq imaallaat nipeqaleqqippoq. Qujanarujussuit. Aaqqippa? Allaqattaalerput. Aa, torrak aaqqeqqippoq. Tassa, unnummut eqqartukkami. Immaqa pingaaruteqalaartorujussuaq taasassaq. Suna uagut peqataaffigerusupparput? Ilissi suna peqataaffigerusuppisiuk? Namminersornermi inatsit aatsaannaq eqqartulaarparput. Sivikitsunnguamik. Namminersornermi inatsit pingaartua. Nuuk, nalunaarutit. Una nuannertilaarlugu. Aana namminersornermut inatsit. Atuarnikuunngikkaanni periarfissaarpusi. Uunga aana qallunaatuaq tassani kalaallisuat nammineq imaattorsinnaavarsi, qinersinnaavarsi, linkia ikkuppara. qiviaraanni allaqqagaluarpoq. Naligiimmik suleqatigiinnissaq. Danskit naalakkersuisui, aammalu qallunaat danskit naalakkersuisui, aamma immaqa taanna naalakkersuisut taama taasinnaajunnaaraluarpoq ullumikkut. Kisianni naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisut akornanni. Aqqalu Hukki apeqqutigisaanut imaattorsinnaagakku, ataqatigiittorujuugami. Namminersornermi inatsimmi danskit tunngaviusumik taanikuuaat uunngooq akisussaaffigilersinnaanngilarput illersornissaqarfik. Sooruna taava naalakkersuisut utaqqineqarnikut sivisuumik? Sooruna periusissiaq Danmarkimiit utaqqineqartoq? Akisussaaffiginngikkutsigu. Akerlianik Fødevarestyrelse uani allaqqanngilaq inatsisitaani kisianni listitaaniippoq. Qiviaraanni aamakkua liste 2 immikkoortoq 15-imi fødevare- og veterinærområdet. Qanoq isumaqarpa? Danskit akisussaaffigiunikku ullumikkullu iliuuseqarfiginikuunagu. Nunanut allanut niuersinnaavugut toqqaannaq. EU avaqqullugu sulisinnaavugut. Naamik. Taamaammat paragraf 17 qiviaraanni. Paragraf 17 allaqqavoq: Regeringens forslag til love, der omfatter eller vil kunne sættes i kraft for Grønland, skal inden fremsættelsen for Folketinget fremsættes til Grønlands selvstyre til udtalelse. Tullia, immikkoortoq 2. Regeringen afventer selvstyrets udtalelse inden fremsættelse for Folketinget af regeringsforslag til love, der indeholder bestemmelser, som udelukkende gælder for Grønland eller har særlig betydning for Grønland. Tusagassiortulluunniit makkua atuarnikuunngilaat. Uannut aperivoq qanoq iliussagattami Folketingimi ilaasortaatitaqanngikkutta kia suliarisassagamigit. Aana allaqqareerpoq. Tupigilluinnarpara. Allammagu tusagassiortup uagagooq naluara sut qanoq iliortoqassanersoq akisinnaanngilaragooq. Naamik, oqanngilanga akisinnaanagu, allanngilara akisinnaanagu. Tunngavilersorpara oqarlunga ullumikkut namminersornermi inatsimmi allaqqareertut saniatigut allanik peqarpugut takussutissanik. Namminersornermi inatsit malinnianngikkutsigu taava sussagamik. Sunaana taava sulissutiginiarsarigaat. Kisianni paragraf 17-ip takutippaa. Danmarkimi Folketingimi ilaasortaatitaqanngikkaluarluta Kalaallit Nunaat akisussaaffiginngisaminik suliaqartitsisinnaallunilu suliaqartitsisarpoq. Danskit Folketingiani ilaasortat marluk suliarineq ajorpaat. Immersuerujoortarput, takoqqusaartarput, nalunngivippara. Uanga aamma Folketingimi ilaasortaagaluaruma imminut pingaartorujuttut pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut aamma inississagaluarpunga. Aamma soorlu massakkut taamatut inissisimavunga, Naleqqap siulittaasuuvunga, soorunami qinigaaqqikkusuppunga, taamaammat takuteqattaarpakka, qanoq suliniuteqartarnerlunga. Aanali assigiinngissutaa. Arlaleriarlunga takoreernikuuara, inuit ilaat isumaqartut, uannut sullillunga, uanga sinnattukka piviusunngortinniarluginngooq, inuit pilliutigalugit suliniuteqartut. Naamerluinnaq. Uanga massakkut akissarsiamma ippassaq aamma takutereerpunga akissarsiat taakkua marloriaataat sinnerlugit akissarsiaqarnikuullunga timmisartortartutut. Allanik suliffinnik aamma peqarnikuullunga, namminersortuunikuullunga. Uanga sinnattuutukkakka pillugit suliniuteqarniaruma, taava allamik sulissaanga politikkimiissanngilanga. Sooq politikkimiissagama partiit anginersat pingajuanni Sooq partiit anginersaat? Tullianiinngilanga, imaluunniit anginersaaniinngilanga, uannut sullillunga, uanga sinnattuaqqutikka tassani suliarilugit. Namminersornermi inatsit, Aluup Iisaaq Møller Qaasiummit, namminersornermi inatsit, illersornissamut tunngasoq. Malunnartorujuuvoq aamma Danmarkimi Folketingimi ilaasortat marluk isumaqatiginninniarnernunnguup peqataatinniaraat. Uagut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimilaliami. Danskit udenrigspolitisk nævnia aamma naapereerpagut. Danskit illersornissamut naalakkersuisua naapereerparput. Statsministeri naapereerparput. Tassani apeqqutigineqarpoq. Kikkut isumaqatiginninniaqatigiisussaavisigit? Aa, tassa naalakkersuisut. Kisianni taava statsministeri ilaleramiuk oqarlunilu. Kisiannili statsministeritut Folketingimi isumaqatiginninniutit saqqummiuttarpaat. Folketingip akuerisussaammassuk, soorlu maani nunatsinni Inatsisartut akuerisussaagaat inatsisit aningaasartuutillu. Kisianni isumaqanngilarput taava Folketingimi ilaasortat marluk nunatsinneersut taakkuusut sunniuteqartussat imarisaanut. Sunniuteqarneq ajorput. Nunatsinneerpoq sunniut tamaat. Nunatsinneerpoq sunniut tamaat. Nalunngilara Sualummik qineqqusaarnerni kingullerni ataatsip Aaja Chemnitz Larsenip erfalasulersaarutigisorujorujorujussuugaa nammineroq suna tamaat suliarinikuullugu. Allaat mittarfissuarnut inatsit nammineq suliarisimalluguluusooq nipeqartarpoq. Uffa Kimmip Siumumiit nunarput tunillugu danskinut allaat kammalaatigut illersornissakkut siorasaarlugit immaqa pisimasoq ikiornianngikkutsigu Kinamiut tunissavarput uffa ataasinnguamilluunniit taanna ilalerneqarnavianngitsoq nunatsinni. Ila kammalaatit taamatut suleqatigineqarneq ajorput. Kisianni namminersornermut inatsimmi illersornissaq qiviaraanni pingaartorujorujorujussuuvoq taanna maluginiagassaq qullerpaarpaamiittoq. Inuiaajusugut namminiussuseqartut taavalu paragraf 21 malillugu namminiilivissinnaatitaasugut. Suli taanna paasineqarunanngilaq tusagassiorfinniit aamma partiini allani. Qanoq isumaqarpa? Nalunngilara una qallunaatooq imaattoqattaariga, kisianni pisortatigoortumik aana atuuttoq, qallunaatut allaqqasoq. Kalaallisut atuuttoq nutsigaavoq. Nalunngiinnassavarsi taanna. Ukua tunngavigalugit isumaqarpoq aamma. Aallaqqaasiutaa taavalu paragraf 21 aallaavigalugu qulaatiinnarluta aalajangiisinnaanngitsut Folketingimi. Tassa taamaammat paragraf 17 allaqqavoq nunatsinni tunngassuteqartut naalakkersuisut oqaaseqaqqaartussaasut. Kalaallit Nunaanni taamaallaat tunngappat naalakkersuisut taama naqqiuteqarlutillu arlaannik pisussaapput. Taamaammat takusarpasi Inatsisartuni kunngip peqqussutaanut suliaqartugut. Folketingimi ilaasortat marluk suliarineq ajorpaat tamakkua. Taakkununnga akeqartuinngilanga, isornartorsiuinngilanga. Takutinniarsarigaanni suleriuseq qanoq ittuunersoq. Aatsaat takutitanni Facebookimi ulapittorpassuit arlaqaramik qunungalugu iliuuseqarnissaq. Nå, illersornissaq uani ilaanngilaq. Taanna uani atuarneqarsinnaavoq nuisinnialaassavara. Immaqa isumaliutissiissut nuisikkaanni. Naamik taannaanngitsoq. Immaqa una. Taava ujarlertilaarlugu. Ups. Forsvar. Aa, immaqa aappaani aamma ersikkaluarpoq. Paragraf 12, taavalu immikkoortoq 4. Inuiaqatigiinnut tunngasut. Folkeretlige aftaler, som berører forsvars- og sikkerhedspolitikken, samt folkeretlige aftaler, som skal gælde for Danmark, eller som kan forhandles inden for en international organisation, hvor kongeriget Danmark er medlem, forhandles og indgås efter reglerne i paragraf 13. Nej, paragraf 13. Regeringen underretter Naalakkersuisut forud, og så videre, og så videre. Arlaqarpoq uani. I sager, der alene vedrører Grønland, kan regeringen bemyndige Naalakkersuisut til at føre forhandlingerne under medvirken af udenrigstjenesten. Fire, folkeretlige aftaler, som har særlig betydning for Grønland, skal inden indgåelse eller opsigelse forelægges Naalakkersuisut til udtalelse. Finder regeringen det nødvendigt at indgå aftalen uden Naalakkersuisut tilslutning, sker dette i videst muligt omfang uden virkning for Grønland. Uteqqissavara namminersornermi inatsimmi allaqqasut aallaavigalugit Folketingimi ilaasortat marluk Kalaallit Nunaanneersut pisariaarunnikuupput. Suliassaqanngillat. Illersornissamut tunngasut, suna tamaviat tunngasoq, ukua susinnaanngilaat Naalakkersuisut suleqatiginagit. Taamaammat kingusinnerusukkut Free Associationimik akerartuisut makkua Aqqalu Brochama Berthelsenikkut tunngavilersorsinnaanatik immaqa kinguarsaarusuttut. Aporfigisarpaat tamatigut tunngavilersorsinnaannginnamik. Qanga pissutsit taamaallaat atorusullugit immaqa oqariartuuteqartarlutik. Neriuppunga paasinartoq taamatut allat imaattulaarnera. Miki Lorentzen taava allappoq: Korrupte politikerit qassiuppammita? Aatsitassat naalakkersuisooriarlutik direktørinngortitaaginnapajuttartut nunaqavissut utaqqikatapput naalagaaffinngorutta aallartikkusuttut. Allat pinngilaat selskabersuit allamiut. Ja. Ferdinand Olsen Hansen allappoq: Namminersulernissatta tungaanut aatsitassarsiorneq matuniarsiuk. Namminersulivikkutta aatsitassarsiulerumaarpugut iluaqutissatsinnik. Torrak. Jens Jørgen Broberg allappoq: Sunamiuna nunatsinni ersissutaaginnartoq namminersulernissamut? Uffa nunarput namminersulissaguni EU-mullu ilaasortanngorluni Danmarkip tigusartagai amerlanerpaat nunatta tigusartalertussaavai. Tassa uanga EU-mut ilanngunnissaq ataasinnguamilluunniit innersuukkusunngilara, anereernikuuvugut. Kisianni unneqqarillunga taassavara. Aninikuugaluarluta oktamut ilaasortatut inissisimatinneqarnikuugatta. EU-mut suliffeqarfissuit angisuut niuersinnaatinniarlugit akitsuutitaqanngitsumik. Tassa imatut paasisariaqartillugu iluaqutitaqarnikuunngilaq nunatsinnut EU-mi aninerput EF-imiit taamani suli EF-ip iluaniitinneqartikkatta. Danmarkimut suli pituttorneqaratta. Anigaluarutta anivissorluta. Aatsaat tassanngaanniit danskit suliaqartalissagaluarput inatsisit tulluarsarlugit nunatsinnut Danmarkimut pituttorsinnaajunnaarluta nunanut allanut niuersinnaatilerluta. Akisussaaffitsik kivillugu. Ja tassa taamaasiorusunnginnamilluunniit. Ulrik Møller Jørgensen allappoq: Namminiilivikkusunngitsuttulli tutuulli assut erseqqarinnerulissaagut, ilaanassaagut, sukataassaagut. Ja. Søren Olsen Petersen allappoq: Aluu Pele, Google-ikkut misissuillunga nunatsinniit inukinnerit namminiilivinnikut taakkua illersornissamullu tunngatillugu NATO-mut ilaasortaasut taakkua sakkutooqanngikkaluarlutik. Ilumut illersornissamullu isumaqatigiissuteqartartut milliardilikkuutaanik iluaqutigalugit paasisinnaanngikkikka nangaasut namminiilivinnissamut. Uanga tassa taanna akiuminartilaartorujuuara. Partiivi pilersaarusiornikuunnginnamik, anguniagarinnginnamikkit, oqarluartaarutigigamikki. Taamaammat uagut sakkortoorujorujummik misiginartarunarpugut illuatungiliigaangatta sualummik. Kisianni ilissi malinnaasuususi, ilissi tassa taanna suliassarsi. Ilasilu allannguerusuppisi? Oqallinneq torersoq ingerlatseqataaffigissavisiuk? Imatut paasillugu akuersaaginnarnani oqarpata, namminiilivissinnaanngilagut aningaasaq bloktilskud sumiinngaanniissagami. Taava aperalugit, tassa illit akit. Tassa danskiunitsinnut illit naammagisaat bloktilskudi. Ilinniartitaanerput amigaarami. Soormiuna taava qallunaatut suli ingerlatsiniarsarisugut? Uagut ilinniartitaanermut aamma qiviarutsigu siunnersuut ataaseq tapersinnaatsiagarput, eqqartortagarput, tassa qallunaatut atuarfimmi pisariaqartinnginnatsigu, tuluttut kalaallisullu aamma atorsinnaagatsigit. Soorlu nalimmassarfiginianngikkigut inuusuttut tuluttuullaqqittorujorujussuit. Danskisut nalorsalaartut. Danskit tunngaviusumik danskisaanik utoqqatsissummik atugaqartoqarsinnaanngilaq. Allaammi takoreerparput naak danskit akisussaaffigigaluaraat nunatsinni atuutsitsiniaruni arlaannik uagut apereqqaartussaagatsigut. Akerlianik uagut aperisussaanngilagut. Danmarkimut atuutitarinngitsumik nunatsinni taamaallaat pissutsit piniarutsigit aperisariaqanngilagut. Uagut inuiattut Danmarkimut aallartitaqarusunngikkutta, nunasiaataarusunnginnatta, taamaasiortariaqanngilagut. Danskit tunngaviusumik inatsisertik allanngorusukkunikku takanna, uanga soqutiginngilara. Uanga susassarinngilara. Taamaammat paragraf 21 namminersornermi inatsimmi aamma allaqqavoq. Eqqaamavisiuk? Namminiilivinnissamut aalajangiussineq inuiaqatigiit kalaallinit aalajangiunneqassaaq. Taava tupinnalaartartua. Aamma inuiaqatigiinni sualummik tusaaqattaarnikuugakku, naalakkersuisuusoq ataaseq uteqattaarisoq. Innuttaasut taanna suliassarivaat. Namminiilivinniarunik innuttaasut suliassarivaat. Sullisinnaanngingaarami innuttaasunik. Nammineq takorluuisinnaanngingaarami. Kisianni taava qivialaartigut. Ujarleqatigisinga qulaatungaani. Naak. Demokrati, imaluunniit repræsentativt. Wikipediami tigussavarput imaluunniit den store danske imaluunniit immaqa una. Taava una nuisissavara. Aana ilinniut. Taava aana aammaluunniimmi. Aana nassuiaat, repræsentativt demokrati. Demokratier kan opdeles i direkte og repræsentative demokratier. I lande med repræsentativt demokrati vælger befolkningen nogle repræsentanter, der skal lave love og lede samfundet. Grønlands selvstyre er et repræsentativt demokrati, hvor befolkningen ved valg vælger nogle personer til det politiske system, der for eksempel skal lave love for Grønland og lede det grønlandske samfund. På den måde har borgerne i Grønland demokratisk indflydelse på de love og regler, der gælder for offentlige anliggender i Grønland. Kalaallisut nutserniarsarissavara. Kalaallit Nunaanngooq tamaat oqartussaaqataani suleriuseq malillugu tassaavoq qinersinikkut suniarnerluta aalajangiussisarneq. Tassa imatut paasillugu namminiilivinniarnerarlutik qineqqusaartut amerlanerussuteqarpata naatsorsuutigineqassaaq namminiilivittoqassasoq. Soorlu kingullermik qinersisoqarmat qineqqusaarnermi amerlanerussuteqartut massakkut uranisioorusunngillat. Taava uranisiortoqanngilaq. Taava utoqqatsissutit makkua atorneqartartut soorlu oqartuat Inuit Ataqatigiimmi sualummik kisianni aamma partiini allani. Innuttaasunukua aalajangigassaat qaqugu namminiilivikkusunnerlutik. Ataaniipput taanna. I lande med direkte demokrati er det befolkningen, der beslutter love og regler for offentlige anliggender i Grønland. Innuttaasut taasitsineraniikkami taanna. Taavalu demokrati diktatur sanilliussinerit arlaleriarlunga takunikuuakka aamma Anda Nathanielsen Facebookikkut diktatoritut imminut uanga piukkuttutut nipeqartunga. Kisianni aana. Hvis demokrati skal fungere, må der også være en politisk kultur. Det vil sige, det for eksempel skal være muligt at diskutere, sige sin mening og komme med gode idéer til politiske beslutninger, uden at risikere noget. Og det gælder alle borgere i samfundet. Facebookimi qiviaraanni oqallitseriaaseq namminiilivinnissamut akerliusuniit. Tassa aali makkuninnga diktatorimut uannut piukkussineqartartut ilaasa puigortagaat Uanga isummerama akerlilersorpaat, nikanarsaapput, allaat diktatorimik ilaasa, qanoq sanillersuullunga, kisermaassisutut, pissaaneqanngikkaluarpunga, Inatsisartuinnaavunga uanga. Immaqa nassaarisinnaassuara uani. Naammita. Aamma uaniinngilaq. Aammaluunniit amerlanermut taakkua imaattoqattaarnerit. Nå. Imaattoq aappaaniissimassaaq, imaattoq comment, imaattumi. Ikkussami. Kisianni tassa taanna massakkut taamaatsitserusunnginnamik. Politikkimi kultureqannginneq nunatsinni piutikkusukkamikku, oqallinneq ingerlatsikkusunnginnamikku. Namminersornermut inatsit qiviaraanni Qanoriliullutik aalajangiussineq pisinnaava Inatsisartut aalajangiunnianngippassuk. Tassa taanna tupinnalaartua akisinnaanngisaat. Taava immaqa nuannertumik una takoriasaariga, EU naamik. Iso. Namminersornermut inatsit malillugu aalajangiisinnaatitaavugut. Kisianni taannaannaannginnami. Namminersornermut inatsit Folketingimi inatsisaannaavoq. Immaqa kannaqivialaaraanni ataasiaannarnanga takunikuugakku. Aajuna nassuiaat namminersornermut inatsit. Taava aana pingaaruteqalaartorujuk. Danmarki FN-imut nalunaaruteqarnikuugami. Tupinnartualu uani suli oqallisigineqarneq ajormat suna imarineraa. Uanga FN-imut inatsisinik, qanoq oqassuunga. Piorsaanissaq ujartortarpara. Nipangersaaneq takujuarpara. Hov, immaqa una apeqqut. Aperilaa, Naleqqakkut naapikkaangamik narsortarpisi? Naa, annerusumiunngitsoq. Uagut siullermik 18-imi 21-mi pingasuinnannguakkuluunikuulluta, sisamanngornikuulluta, massakkut tallimaalluta, imaassinnaavoq tassunga pisalertugut. Kisianni suliffittut, aamma ilaatigut ilaasa piumasaramikku, naak, guitarerneq, erinarsorneq, ilaasa nuannarisaraat, aamma ilaasa ajorisaramikku, gangimi tassani nipilersorneq. Nalunngilara taama inuit tamarmik taanna soqutiginngikkaat kisianni taamaammat, uagut annerusumik naamik, erinarsorneq ajorpugut. Tassa KNR-imi tassani oqallatsitsineq qilanaarnalaartorujuuvoq. Namminersornermut inatsit aana tuluttut aamma allataavoq, nutsigaavoq. Nuannilaartualu aamma qaangiinnartoorpara. Makkua tamarmik takutereernikuugaat aamma allanut oqartussaaffigilersinnaagigut. Aamma Amerikamiut takunngitsoornikuunngilaat, NATO-mi ilaasortat takunngitsoornikuunngilaat, illersornissamut tunngasut qanoq inissisimanersut. Una. Agreements under international law affecting the defense and security policy as well as agreement bla bla bla. Tamarmik takunikuuaat. Taamaammat nalunngilaat uagut oqaloqatigisussaalluta. Taava Folketingimi ilaasortat sumut atorniarpagut. Kikkut sinnerluta sulippat. Folketingimi ilaasortaat imaluunniit Inatsisartut Naalakkersuisut immaqa ilaatigut oqarusunnartarput sulisoqanngilaq. Ingerlaqqittoqarnikuunnginnami sivisuumik. Qallunaat nunarput iperaruniuk EU-mi NATO-milu, nukeerunnissaa ilimagisinnaavarput. Naa. Danmarki pingaaruteqalaartorujuuvoq, aamma Kalaallit Nunaaqarnani USA-mut. Massakkut illersornissamik isumaqatigiissummik Danmarki USA-llu akornanni peqarput. Uagulluunniit naalakkersuisugut Uanga siunnersuutiginikuugaluarpara suliariniarlugu, soorunami tassanngaanniit peerneqarpunga. Kisianni suliluunniit nutarterneqarnikuunngilaq 1951-imiilli isumaqatigiissut Kalaallit Nunaat illersornissaa pillugu. Tassani allaqqavoq USA-p nunarput illersoraa. Danmarkiunngitsoq. Taamaammat malunnartoriusarpoq makku eqqartoriaratsigit immaqa aqqutissaaleqisut. Kisiannili tusarnaarsinnaanatik siunnersuuteqaraangata. Kisianni EU-mi Danmarki nikinnavianngilaq uanga ilaanngikkaluarutta. NATO-mi aamma pingaaruteqartippaat arlalippassuit. Kisianni soorunami inissisimanerat nunarsuarmioqatini uagut pisuulluta pingaartinneqartorujuupput. Lars Jørgensen allappoq: Saqqummiuttakkatit namminerlu tipiusiusarnermi ullutsinni inissisimanerput torinngitsumik sullartornersuarmik inissisimanerput taamaattuussaannartut inissisimanerput qimallugu taasitinnissaq pisariaqalerpoq. Qanoq sumi inissisimavugut? Inuiaqatigiilerluta inuit allanit paatsoorneqarata uagut kalaallit inuit. Suu, isumaqataanartorujorujorujuuvoq. Aarhusip 14 milliard pisarpaa, Kalaallit 3,5 milliard. Danmarkimi USA-mi milliardipassuit tilliarpaat, royalistit unitsinniarlik, royalistit sakkutuunngoqqusipput USA paarivarpaatigut. Imaattumit kommentar Isak Isaamit. Danmarki Kalaallit Nunaaqarani USA-mut atanerat millisussaavoq. Nunarpummi pingaarnertut atorlugu USA Danmark kammagivaa. Ilumoortortalorujuuvoq taanna. Kisianni aamma eqqaamassavarput massakkut Amerikamiut russinut qaninnerulerniarlutik imaattoq taama taallugu Danmarkimi sakkussanik aamma ilioraapput. Danmark aamma tummaataralugu ingerlaqqinnissaminnut ujartuillutik isumaqatigiissuteqarnikuupput. Kisianni tassa nunarput annerusumik tiguagaanavianngilaq allaninngaanniit. FN-imi takutereerpakka aamma kingullermik Tuvalu qiviarsinnaavarsi, 10.000-inik innuttaasulik aningaasarsiorpianngitsut naalagaaffiupput. Mikronesia tassa Aqqaluk Kramer Berthelsenip nammineq tunngalersuutigigaluakkani, usertitsiffigigakku, aamma Facebookinniippoq taanna. Taanna qiviaraanni isertitaat uatsinnit annikinneerarsuupput. Naalagaaffiullutillu. Taamaammat una utoqqatsissutigineqartartoq aningaasarsiornerpummi ukuami ukuami. Taakku aporfiunngivissorput allaat uanga oqarnikuuvunga aamma innuttaasut pilliutigalugit namminiilivinnissaq innersuunnavianngilara. Kinami taamatut sulisoq. Kisianni tassa taama ajornanngitsigami namminiilivinnissamut akerliusunit nikanarsaallutik, puuppassaaralutik, tunngavilersorusunnatik akerlilersuineq. Inuit Ataqatigiinni suguinnikuuarput taamatut nipi ajoraluartumik. Aali 79-imi qanoq nipillit. Kisianni taamani aamma qinigaanngillat. Massakkut tassa pissaaneq sumiinnersoq nassaarisimagunarpaat inissisimaffissartik danskiullutik. Isumaqatiginngikkaannilu ajoraluartumik tassa akerartugaaneq taakkunanngaanniit. Nalunngilara Atassutip siulittaasua qaqilertoraa imminnut taamatut nipeqartinneqarlutik akerartugaanerarlutik. Kisianni tassa taakku oqaatsit sakkortuut aallartippaat Atassutikkut. Nazistinut sanilliussineq. Juutinik sanilliukkamikkit danskit nunatsinniittut malersugaasussatut taakkartorluginngooq uagut kinaassuseqalissagutta. Tupinnartorujorujorujuugami taamatut tunngavilersuisinnaaneq. Inuit Ataqatigiillu ingerlaannaq tassa nazistinut sanilliullugit aamma eqqartuillutik. Tupinnanngitsumik aamma tassa qallunaat illersorniarlugit. Taamaammat ingerlaqqinniarutta, ingerlaqqissinnaakuttoorpugut. Aamma taarnikuuara namminiilivikkusuttoqanngippat. Makkua uanga pisariaqartinngilakka piffissariarfigissallugit. Kisianniuna tamatigut namminiilivinniartuusaartaramik partiit allat timitalersuerusunnatillu, aporfissalersuinnarusullutik. Suna ajornartorsiutaava, suna ullumikkut aporfittut taassuma. Cataloniarmiut oqalugiartorfiartorakkit nassuiarpakka. Namminiilivinnissaq qiviaraanni taaneqartarpoq apuuffissaq, målstregen. Apuuffissaq nikisinneqartuarpoq tikinnialertillugu. Uanga oqarfigitippunga. Qanorillutami naalagaaffinngorutta bloktilskudeqarata ingerlassaagut. Tassa siulleq apuunneqartoq. Taava okay, suliarissavara. Free Association, nunat allat atoqqinnikuusaat, nunatsinnut aamma atorlugu siunnersuutigaara. Aqqalu Kramer Berthelsenikkut ittut ingerlaannaq, taamaasiorsinnaanngillat, danskit piumanngillat, aporfissalersuilereerlunga uffa ujartorsinnarlunga qanoriussaagut. Ujartunngivissorpaat qanoq tassunga pisinnaavugut, ujartorpaat qanortuun akerlilerlara namminiilivinniaq. Paasisinnaanagulu kinguarsaallutik, puupassaaralutik, imaluunniit soqutiginagu. Taamaammat uani qanorluunniit qiviaraanni avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Free Association siunnersuutigaakka imaanngilaq taanna kisiat uanga atoqusukkiga. Piareersimavunga aqagu namminiilivikkusukkussi tassa kalaallit. Taava bloktilskudeqarata aaqqiinissaq. Ajornanngilaq. Ajornanngitsuaraavoq. Persuarsiutiginagu ingerlasinnaavugut. Nunat arlalippassuit isertitaqaratik aqqusaagaqarnikuupput. Kisianni maluginiagassarsi pingaarnerpaaq. Inuuniarneq uneqqinnavianngilaq. Qangatut inuunermut uteqqittoqarnavianngilaq naalagaaffinngoraluarutta. Ilaasa inipeqartittaramikku namminiilivikkutta anartarfigut kuukkunnaassapput. Qanoq ilillutik. Ila taama ikkatsigisumik eqqarsarneq aporfeqanngilaq, ajunngilaq, inerteqqutaanngilaq. Kisianni politikerinut apuussaralugu taamaattoq eqqumiigaara tusarnaassallugu. Erngup nikissiorfiliornikuulluta imeq kuuttarunnaassavat namminiilivikkusukkutta. Uulia pisiarisartagarput akitsoriartuinnavinnikuuvoq qangalili suna tamaat akitsoriartorami qiviaraannilu nittartagakku uulia qanoq akeqarnersoq taamannaannaq ingerlanikuulluni. Ila salloqittaatit ernumassutit arlallit uteqattaaginnavinneqarami. Aqqaluaq Motzfeldt allappoq: Naalakkersuisuusartut ukiuni kingullerni uparuaanissaminnut tunuarsimaarpallaartaqaat. Namminiilivinnissaq aporfilersorneqartillugu assersuut Trumpip Qallunaat Nunaanni tikeraarmat isumaqatigiissutip imarisaa uparuanngimmassulluunniit kanngunaqaat. Tassa arlalinnik periarfissaqarnikuugaluarpugut uagut, kisianni aamma nunatsinniit atorneqarumanngillat. Tupinnartorujuupput aatsaat massakkut isornartorsiuiniarsarilaartarmata qallunaanik. Kisianni qaqutigoortorujorujuuvoq. Inuiaqatigiit nungusarneqarnikuupput spiralilersuinikkut. Inatsisitigut ataataqanngitsut qassit eqqartorneqarnikuupput. Meeqqat arsaarinnissutaasut qassiunikuupput. Sulilu kikkut tamarmik namminiilivikkusunngitsut oqaluinnavillutik, danskinit pigineqanngikkutta allat ajornerusumik pissavaatigut. Qanoq ajornerusumik pissaamitigut? Takorusunnaraluaqaaq. Ila tupinnalaartorujuuvoq taamatut killiffeqarneqartarneq ajoraluartumik. Nå, unnummut uanga ilissi apeqqutisi immaqa sammilaarlugit pilaassaanga. Tamakkeqqavakka. Tamakkeqqagunarpakka. Torrak. Ilaana. Immaqa oqaluttuannguamik uanga oqaluttualaassavara Slettemette illersuut imaluunniit erligigussiva Trump pisiniarmat. Arlaannaalluunniit pinngilaq. Suli danskit akisussaaffigigamikkit ILO 169 malillugu kinaassuseqarnissarput illersorlugu. Inuiaat kalaallit kinaassuseqarnissaat suliassarigaluarpaat. Naalakkersuisut suliassarinngilaat. Kisianni taamaammat oqarsinnaanngitsoq kalaallit pigaat Kalaallit Nunaat. Oqartarput Danmark er Danmark, eller dansk, og Grønland er Grønland, Grønland er Grønland. Assigiinngitsut marluk taaniarsarivai, uffa taasimasussaalluni inuiaat kalaallit pigivaat Kalaallit Nunaat. Kisianni taamatut oqarsinnaannginnami danskit pigigamikku nunarput pisortatigoortumik ullumikkut. Taamaammat illersuinanilu erligussinngikkaluarpoq kisianni avaqqutaarniarsariuaannavikkamikkit, pissutsit piviusut. Cataloniamiikkama malunnartorujuuvoq aamma, so, naamik una danske rige ataaniimmaanngilaq, taanna tunngaviunngilaq. Danskit tunngaviusumik inatsisaat una tununniittoq. Eqqunngitsumik pinikuugamik salluliorlugillu FN-imut. Taanna tassa riget imperiets børnimi allaqqasoq pisortatigut aamma saqqummiunnikuusoq massakkut kalaallisut nutserneqarpoq. FN-imi paasiguniuk una atuukkunnaartissavaat nunatsinnut. Uagut maalaarutta. Piumanngikkutta. Kisianni pisariaqannginnamiluunniit aniinnarsinnaagatta. Kisianni una pivara uagut uppernermik kalaallit taamaattussaannartut isigilernikuugatsigu Folketingimiititaqartariaqarpugut. Aa, danskit pigivaat nunarput. Pigiunnaassavaat oqarutta. Kisianni allaavoq nassuerutigaanni, aap, danskiorusuppunga, nunarput pigerusunngilara, danskit piginiarlissuk. Kisianni taava sooq kommuneqarpugut nunatsinni, sooq Namminersorlutik Oqartussaqarpugut. Sooq namminersornermi inatsimmi periarfissaq ikkussimatinneqarnikuua. Tassa taanna ila eqqumiiginalaartua. Unnummut en time sinnilaarlugu livepallalaareerpugut. Qaa, tamatta ilungersoqatigiikkutta ukiut 44-ngulersut levebrødiunnaarluta uagut nammineq pigilertigu. Isumaqatigilluinnarpakkit Laarsi. Ilumuuipputit. Unnummut tassunga uanga killikkallalaarniarpunga, annissuilaarniarlunga ukuninnga immaqa ilaasa aamma nalugamikkit tusagassiortuni, saqqummiunneqartartut qanoq ittarnersut. Kisianni tassa uanga taasinnaasara uaniippoq, ataasiaannarnanga tusagassiortunik, oqaloqateqarnikuuvunga una qinngarilaaringa nuisartoq. Ujartorniarlugu oqallinneq. Uanga social media pisariaqartinngilakka kisiisa aqqutigissallugit kisianni aamma atorsinnaakuttorpoq. Kisianni naqqiuteqarneq uattut imaattorsinnaanngilara. Paasiumanngikkuninga paasissinnaanngilakka, tusagassiortut. Kisianni aamma oqallinnialeruttaasut ajoraluartumik naatsorsuutigisinnaavara piffissaq kittoralaaralaarujusaqattaassaagut. Partiit tallimaaniarutta oqqattut paatsiveqarpallaarnavianngilaq. Kisianni neriussaagut. Taamaammat ila imaallaat ippassaq liveliat piffissaqarfigissavara. Ila. Ajunngilaq, qujanarsuaq unnummut. Tusaqqissaagut, qujanaraasi malinnaagassi. Nuanneqaasiaasiit. Tusaqqiliuk.